አሁን እንዳያያችሁት ሆኗል ማለት ነው። አሁን መጨመር ያለበት ፓስታ ነው። የኔ ቆንጆች፣ የኔ ማሮች፣ ኢትዮጵያ ትውልድ ወዳቻለሁ ሁላችሁም ማለት ነው። እኔ ስለ ዘረኝነት ስለማይኖት አይመለከተኝም። እኔ ምስኪን ኢትዮጵያዊ ነኝ። ሁላችሁ ወዳለሁ። አማራም፣ ኦሮሞም፣ ጉራጌም ትግሬም ወዳለሁ። እኔ ጋር ያለ ፍቅር ብቻ ነው። ማለያያት መሳደብ ሪኡፍ ያጀዱ ዱከነ ተማታ ረከና ኩፈሜ ከረጋ ኡልፋታ tole nagaa sinifaata obbolottan ko fagoo dhiyoo jirtanii baay'ee sin jaaladha. warri tolaaf jaalala keessanitti dabalamtanis baay'ee na gammachiistanii jirtu. guddaa galatoomaa eebbifamaa taankiyuun siniin jedha. baay'ee tokkoshanumatti toltu siniin jedha. har'a immoo ashaan qopheessee dhufee ashaan inni qopheessus paastaa jedhamu sana jedha. paastaadha spaageettii jechuudha. siniin jedha qashtiiwwan kiyya annatti dabalee namatti tolaaf jaalala keessan gara kiyya dhuftan baay'ee natti toltanii jirtu. guddaa galatoomaa siniin jedha. anis mana keessan dhufuudhaaf abdiin qabaa siniin jedha. baay'ee natti toltanii jirtu. jajjabee inaa sinirraa argadheen abdii horadhee akkanitti fufee jedhullee abdii horachaa jira. baay'ee natti toltanii jirtu. guddaa galatoomaa kaawaa kibbaba haalixatti warri jirtan hunduma keessaniif galanni gooftaa biraa siniif haa ta'u siniin jecha eebbifamaa siniin jedha. maaliif akkaatti nu eebbistee maaliif jettanii warri kaan waan biraatti hiikuu dandeessu dagaluu natti toltanii jirtu jechuudha. diinota koo warra seenanii waan baay'ee gochuudhaaf yaalii godha irratti sinillee dhugaa isaan qaadestaniitu jechuudha dabalamaa jirtu. kan sanii immoo waan biraa gochaa jiru jechuudha. baay'ee natti toltanii jirtu. maal barbaachisaa kana hojjechuudhaaf warrettanii shunkurtii, qullubbii, filfilruumii fi baradura fireeshidha. akkuma asirratti argitan immoo paastaadha. asitti immoo lahamma furuum xiqqoo ishii qaba. asitti immoo baradura wanni gochuudhaaf jechuudha. kallaa xaxina kee jira. na waliin tura baay'ee sin jaaladha. guddaa galatoomaa. አሁን እንዳያያችሁት ሆኗል ማለት ነው። አሁን መጨመር ያለበት ፓስታ ነው። የኔ ቆንጆች፣ የኔ ማሮች፣ ኢትዮጵያ ትውልድ ወዳቻለሁ ሁላችሁም ማለት ነው። እኔ ስለ ዘረኝነት ስለማይኖት አይመለከተኝም። እኔ ምስኪን ኢትዮጵያዊ ነኝ። ሁላችሁ ወዳለሁ። አማራም፣ ኦሮሞም፣ ጉራጌም ትግሬም ወዳለሁ። እኔ ጋር ያለ ፍቅር ብቻ ነው። ማለያያት መሳደብ ምንም ነገር አልፈልግም። እኔ የምወደው አንድነት፣ ሰላም ነው የምወደው እላችኋለሁ። ኦሮምኛ መናገር እችላለሁ፣ አማርኛ መናገር እችላለሁ፣ ጉራጌኛም ትግሬኛም ሁሉም እችላለሁ እግዚአብሔር ይመስገን። እንግሊዘኛም ትንሽ አብዛኛው አረብኛ መናገር እችላለሁ። አረብ ሀገር ስለምኖር ሼር ላይክ አድርጉላችሁ። ኑ ደማምሩ። ምን ደማመር ከተረፈ ለሀገራችን ጸሎት እናደርጋለን። ለሀገራችን፣ ለመንግስታችን፣ ለሁላችሁም ለሃይማኖት አባቶች ሁሉ እንጸልያለን። ሰላም እንደመለስ ለሀገራችን እላችኋለሁ። እኔ ኢታችን የጎንደር ልጅ
ይባላል። እንደዚህ ነው የሚመስለው ዛሬ ስፓጌቲ ፓስታ እንደኔ አሰራር ማለት ነው። እንደናንተ አሰራር ግን ለየት ሊሆን ይችላል። እንደኔ አሰራር ይሄ ነው የሚመስለው። የቀረ ነገር የለም። የቀረ ነገር ማበላት ዳቦ ፍርኖ አምጥቶ ሹካ ተዘጋጅቶ ዱብ ወንበር ላይ ከዛ መጀመር ማበላት መጀመር ማለት ነው። تعالوا بناكل عشاء انا سويته سباجيتي باستا كلكم شير لايك አርጉ ኑ ወደኔ እንደዚህ ነው ደግሞ በአረብኛ ጨረስኩት።